Beirniad Robert Vincent Castellmawr Caerfyrddin yn tynnu restr fer nawr yn y cylch sydd wedi ei grydydu ym Mhencampwriaeth y Para Rhyngfryd, Rob. 7 neu 8 yn nhw'n siŵr, oes e? Oes. 6 ar hyn o bryd, a dwi'n credu bod yn tynnu'r seithfed mewn nawr. Ydy? Ie. Yr Hampshire. Ie. Cylradd. Y defyd, Spotted. Texel, beth ydyn nhw, Spotted? Y Spotted Dutch. Spotted Dutch. Ie, mae'r beirniad yma yn wahanol i nifer dwi wedi gweld yn y gorffennol ym Mhencampwriaeth y Para yn gwneud i bob un i gerdded. Mae'n digon teg. Neu siw bod nhw'n iawn. Achos mae'r rhai wedi trad nhw'n iawn. Dyna lle chi'n dechrau. Dyna'r sylfaen, ynddo fe? Os na i trad nhw'n iawn, un nhw'n lle mae'r o'n i bore nhw. Ti'n gwybod beth fi? Na. A ti'n gwybod, mae digon hawr yn aros, eilon nhw edrych yn iawn, ond ti'n gwybod, amser nhw'n cerdded, wel ti'n gweld i beie nhw'n straight away, o'r yna'n cerdded berffaith fyna nhw'n nhw. A mae'n amrywiaeth, ond hyn eto, ni'n gweld yr Hampshire a'r Spotted Dutch. A mae hwn yn fryd bach gymharol newydd y Spotted Dutch yma. Fi'n cael wele sy'n mynd yn y sioi brenhinol 2 blynedd yn ôl fi'n credu, so ti'n gwybod, mae'n sawl pen bach lanna yn y fe. Ydy, a mae'n troi hwb bach i'r bryd yr un ffordd. Ydy, ie. Bryd bach anol un i to, yn y fe. A wedyn y Zwartbles. Ie. Mae hwnna'n glamp o hwrdd. Anyway. Lle ti jyst y bod dros sadle hwnna, mae'n rhaid rown y can, lle ti? Wel, chymod be, maen nhw wedi dechrau cerdded nhw nawr. Mae yna ferch yn Mwnglleli wedi dechrau cerdded nhw amgylch. A mae hwnna'n beth o, ynddo fe? Na busnes bach newydd, war y teg iddi, nhw fe? Wel, mae'n unigryw. Ydy, war y teg iddi? Ydy, mae'n braf i weld merch ifanc yn meddwl tu allan y bocs. Ie. O'n i'n impressed iawn yna. Ai. A wedyn y bryd sydd wedi... Yr Blue Domain sy'n nesa? Blue Domain drws nesa, a dyn mae'r Charlie newydd yn ôl o'i cerdded nhw. Charlie yn bar cryf powerful iawn yn nhw. A'r Charlie yn enillwyr cyson fan hyn yn nosbarth y Pencampwriaeth y Para wedi ennill 5 allan yr 11 mlynedd diwethaf. A dyma chi arddangoswyr brwdfrydig tu hwnt. Ie, mae'r ddau deulu na yr Logie Dyrnos a Tim Pritchard fyna. Tim Pritchard o Llantrisant yn y De Cymru na. Fe a'i dad wedi bod ys blynydde. Ei dad cyn o'r Blue Faces of ddechrau, a mae fe'n cario ymlaen. Yn y flwyddyn 1989, enillodd Tim Pritchard a'i deulu 3 Pencampwriaeth fan hyn. Ennill Pencampwriaeth gyda'r Ebol, lawr yn y adran y cyffylau. Ennill Pencampwriaeth o Wyneblais Caerlir, ac ennill Pencampwriaeth y Charlie yr un flwyddyn. Dim lot o bobl lle wedi nawr. A falle wneud neb byth eto hefyd, war y teg ddo nhw. Dwi'n meddwl. Mae Fron Goed wedi bod wedi gwneud rhywbeth tebyg yn dod fe 3-4 blynedd yn ôl. Ennill y cyffylau. A boes da'n Ceredigion dol. Ddau cael hwnna mewn o'r Rob. O rhaid, y Cardis yma. Ie, mae rhaid ni sticod yn gilydd, to. Ie, glei. A wedyn yr Ingrams sy'n dangos yr ochr arall, yr Charlie arall, yn dod yr holl ffordd o'r Alban. Adyn. Mae nhw lawr mae'r blynydde ac wedi ennill yn unigol efo'r Charlie hefyd. Mae nhw stad yn thereabouts. Ydyn. A mae'n dod lawr yr holl ffordd. Dwi'n gwybod bod y teulu wedyn yn gwylio'r teledu i gadw llygad ar y bechgyn. Sy'n bwysig. Mae eisiau mwy na teledu ar nhw dden ni'n meddwl. Ac yn ola nawr, ni'n gweld bod y beirniad wedi tynnu rhestr fer arall, Blue Domain, y Charlie, a wedyn y Texel Glas. Ie, eiddo i Paul a Christine Tippett ac... O'r ymwythig. Ie, a... Rhys Williams, Tynllyn o Geredigion. Eto, ie. Mae nhw wedi cael sioe yn hygol hefyd. Wedi cael wsodd i gofio. Dyn, a mae Rhys na'n grwt ifanc yn wel fydau beth ydy. Mae'n gallu dangos i pawb yn y ring, mae ffordd mae dangos defyd. A Buster yr chwrdd, mae'n dipyn o ffefryn gyda fe. Ydy, war y teg. Edrych fe, mae fe'n aros fyna fel... Mae'n un am bar da. Ydyn, mae nhw'n bar da. Ydyn. 3 ffar da fan hyn yn rhestr fer. Ydyn. Wel, gen i weld y Blue Domain, y Charlie a'r Texel Glas ynghylch yr rhai sydd wedi credydu. Gen i weld lle fydden nhw nes mlaen. Ie. Diolch, Rob. Theresa May yn ei coch yn sgleinio fan hyn ynghylch y defed ac yn cael yr anrhydedd dwi'n credu o gyflwyno gwobr Pencampwriaeth y Para Rhyngfryd. A pwy sy'n mynd i ennill? Y Charlie? Yes, y Charlie! Do, ni dwi? Do, mi wedon ni. Wedi Tim Pritchard wrth i fodd a theulu'r Ingrams o'r Alban. Bydda nhw wrth i bodd gyda'r canlyniad yna. Chwarae teg iddyn nhw.
Dipyn o glod iddyn nhw'n Wel, amser weles yn mewn bore, mae'n i fel na bar, a ma'n wedi dod trwyddo. Mae'r abwer, mae'n addymder a hyd eich yn llyd, Mys Erob. Oes, war e teg, par unig rhyw war e teg. Tim Pritchard, Castellau Fawr, Llan Trysant, a wedyn Bruce a Gregor Ingram, Logi Dyno o'r Alban. Maen wedi bod yma tro ar ôl tro yn arddangos, yn lawr i gefnogi'r sioe yma yng Nghymru. Bob blwyddyn nawr, Oes, blynyddoedd nawr, ydy. A dyma... A nes iawn bod i'n ffordd fe i ddyn o'r Alban a Gymru nhw e. Wel, dwi'n siŵr fe bydden nhw'n cofio'r foment yma flynyddoedd i ddod. Cael ei cyflwyno gan y prif weinidog. A Tim Pritchard, mae'n un o hoelion 8 Cylch y Defed, wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd maith, wedi cael tipyn o glod i hunan a llwyddiant dros y blynyddoedd. Hen deulu yn y sio yma, wedi cael llwyddiant dros y blynyddoedd, a wystad bach a neis gydair ac efo'r blwyddyn. Wastad yn gweld ti? Ydy, bwysig iawn. A Tim Pritchard ei hunan wedi ennill y gystadleuaeth o'n tair gwaith allan o'r 11 mlynedd diwethaf. Daw. Chwarae teg. A nath Ingrams ennill y dwbl fan hyn wedyn, yr unigolyn gore a'r par gore yn 2012. Do, fi'n cofio na. Pritchard yn y gwneud e wedyn yn 2006 a 2007. Tipyn o record. Nadi, os yw'n cybod neb o'r bryd eraill yn ddigweud na, os e war e teg. Pam ti'n credu bod y Siarlen cyrraedd y brig mor aml fan hyn? Mae'r power, maen nhw'n lled o'n nad yn nhw'n seto, maen nhw'n cario i pwysi trwyddo yn lan i nhw. Ydy glei. A dim llawer o wastraff yn y bryd yma. Wel, dwi'n mynd i gael nawr amser i siarad gyda'r ddoi o'r bonheddig yma sydd wedi dod lawr fan hyn nawr ac ennill pencampwriaeth y pare rhyngfryd. Tim Pritchard! Thank you. Amazing! Very good. How was that for you? Fantastic, really. And the icing on the cake, having the... Yes, to have Bruce with us as well. It's a great achievement because it's been a few years since we've been this level. And the Prime Minister then, giving you the award. Yeah, that's an unbelievable experience on its own, to meet the Prime Minister. And Bruce, what is so special about the Welsh show for you? It's just an enjoyable week and there's a tremendous show of stock, so it's nice to see everyone and for everyone to show off what they've got. Was it a bonus having the Prime Minister giving you the prize? Very nice, yeah, so that was good. Well, a fantastic pair of two and fantastic, and thank you once again for coming to support the Welsh show. Yeah, thank you. Safe journey home to you. Pleasure. Llongyfarchiadau, da iawn. Well, now...